Hello, hello, nyob zoo os. Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nej ib txhia nej kuj nug hais tias ua cas tau ib ntus no es tsis pom kuv tawm lawm. Twb yog kuv tsis khoom xwb os. Kuj muaj ib txhia hais tias Maiv Nas, ib ntus no tsis pom Maiv Nas tawm lawm es yog ua li cas. Kuj muaj ib tug phooj ywg nyob puag tim Amelikas nws kuj tau hu rau kuv hais tias ntev dhau lawv nrhiav tsis tau kuv cov fev. Kuj muaj coob tus lawv kuj nrhiav tsis tau kuv cov fev no na. Thov txim os, twb yog kuv tus fev no raug kaw lawm nej thiaj nrhiav tsis tau kuv. Kuv tus fev hu hais tias Maiv Nas Tsab no na. Maiv Nas Tsab, tus phem hu li ntawd xwb os. Yog nej xav nrhiav kuv tus fev mas nws hu hais tias Mob Mob Siab no ces nej nkag mus ntawm lub mob siab, nkag mus ntawm lub fev, tus fev Mob Mob Siab ntawd, nws yuav muaj kuv lub npe nyob rau tom qab hais tias Maiv Nas Tsab no ces thiaj yog kuv na. Qhia rau nej paub li ntawd, twb yog ntev ntev lawm kuv tsis tawm YouTube thiab kuv los tsis tawm tom fev thiab na yom, ces kuv tus fev nws yog fev tshiab xwb no ces kuv app tsis tau cov neeg txawv teb chaws, nej cov nyob txawv teb chaws na yom. Kuv tsis paub tias yog ua li cas lawv muab kuv txwv es kuv tsis pub kuv app lawm no ces kuv thiaj li app tsis tau lawm xwb os. Yog nej app tau rau kuv no ces nej nrhiav kuv na, nej nrhiav kuv tus fev hais tias Mob Mob Siab no ces muaj kuv lub npe nyob rau sab tod nws sau hais tias Maiv Nas Tsab no ces thiaj yog kuv. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, kuv tseem nyob li qub xwb os. Kuv yog tus neeg qub ces tseem nyob qhov qub xwb mas tsis tau hloov tshiab tsis tau pauv tshiab li na. Yeej tseem yog tus neeg qub, yeej tseem tsis tau muaj lub neej li na, yeej tseem yog Maiv Nas qub os. Maiv Nas ces yeej yog tus qub. Kuv xav tias tus neeg zoo li kuv no xwb, tus Maiv Nas no ces peb caug xyoo los yeej yog tus qub xwb, ces yog tsis muaj txiv yuav li na. Vim kuv tsis paub tias yog vim li cas na yom. Ces kuj tsis txawj hais lus thiab, kuj tsis txawj tham lus thiab, kuj tsis paub ua tej yam zoo zoo deev rau txiv neej lub siab nyiam thiab no ces tsis muaj tus nyiam xwb. Tab sis tsis ua cas, nyob li no los yeej tau thiab no na yom. Nyob li no los yeej tau thiab. Es nej txhob xav dab tsi na, txawm zoo li cas los xij, es peb sawv daws los tseem ua phooj ua ywg nyob li qub. Nej nrhiav tsis tau kuv no los nej tuaj nrhiav tom YouTube, nej sau hais tias Maiv Nas Tsab, nej txhob sau tias, txhob sau ntawv Hmoob yom, nej sau lub hais tias Maiv Nas Tsab no, Maiv Nas no mas nej sau ntawv Hmoob, tab sis lub npe no ces nej sau ua ntawv Amelikas, Maiv Nas Tsab no na yom. Mus ua tus tshem no yom, nws ua tus tshem lawm no ces nej tuaj sau li ntawd na, nej sau li ntawd thiaj li pom kuv os. Twb yog ntev ntev kuv tsis tuaj nyob tom live no, kuv tsis tuaj fev vim kuv tus fev yog fev tshiab thiab xwb no ces peb cov fev ib zaug no nyob Nyab Laj teb, koj yuav tuaj nyob live no ces yuav tau them nyiaj thiaj li tau tuaj nyob live, yog koj siv xwb no ces koj tsis nyob live no ces nws kuj tsis ua li cas thiab no na yom. Ces nws zoo li ntawd lawm no ces kuv tej thiaj li tsis pom kuv tawm lawm. Ho nej xav pom kuv nyob live no ces tuaj tom kuv tus phem hais tias Maiv Nas Tsab no na yom, ces thiaj li pom kuv na. Nej sau tom fev hais tias Maiv Nas Tsab no ces yuav tawm kuv tus phem. Yog nej xav nrog kuv tham no ces nej sau hais tias Mob Mob Siab no ces nej yuav pom kuv nyob rau hauv lub npe Mob Mob Siab hauv tus fev hauv no ces nws muaj lub npe hais, nws yuav sau kuv lub npe nyob rau tom qab tias Maiv Nas Tsab no na yom. Ces nej txhua leej txhua tus nej tseem xav tau tshuaj thiab yom. Kuj muaj coob leej ntau tus hais rau kuv tias tseem xav tau tshuaj thiab, tshuaj mob zoo mob yav tes yav taw thiab, tseem tau xav tau lwm yam tshuaj, tshuaj dab tsi, tshuaj zoo qhov muag pom kev na. Thib no tshuaj zoo qhov muag pom kev tuaj Amelikas teb lawm os. Tshuaj txiv neej rog tib si na. Nej leej twg xav tau no los txhob ua siab deb, hu rau kuv tus xov tooj ntawm no. Kuv Maiv Nas muaj ib tug xov tooj nyob rau sab Amelikas yom, tab sis mas kuv ho siv, Maiv Nas siv rau sab Nyab Laj os, tab sis nej nyob sab Amelikas nej hu nyuaj nyuaj rau Maiv Nas tus xov tooj Nyab Laj ces nej hu rau Maiv Nas tus xov tooj Amelikas na, nyob tim Nyab Laj los yeej siv tau ib yam thiab no na yom. Ces kuv yuav muab tus xov tooj hauv no coj los qhia nej na. Kuv tus xov tooj ntawm no nws yog 9187771407 na. Tus no yog xov tooj Amelikas os, 91877, ob tus lej xya na, ces 44057 na. Ces nej xav tau tshuaj nej hu rau kuv tus xov tooj ntawm no, ces nws yog kuv teb os yom, nws yog Maiv Nas teb na. Tus no yog ib tug, tus xov tooj no nws nyob rau teb chaws Nyab Laj no tab sis nyob rau Meskas teb hu los yeej siv tau ib yam thiab na. Nej hu tsis tau rau kuv tus xov tooj, ces nej hu tsis tau kuv tus nkuav ev ces nej hu rau kuv tus xov tooj no ces nej yuav ntsib kuv na. Ces nyob zoo rau nej na, muaj dab tsi peb mam li sib tham. Nej txhob ua siab deb tias cas Maiv Nas ib pliag xwb Maiv Nas siv nkaum lawm, tuaj nrog dag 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 peb siv nkaum lawm tab sis mas tsis dag nej, yeej tsis nkaum li, tab sis mas nyias nyob nyias ib qho ces kuv tus fev nws raug kaw lawm ces nej thiaj nrhiav tsis tau kuv lawm xwb ho. Kuv tus YouTube yeej yog Maiv Nas, sau ua ntawv Hmoob Maiv Nas, tab sis lub xeem tom qab no ces sau ua ntawv Meskas, ces nws sau hais tias Maiv Nas no ces nws yog lub npe hu ua Chan no yom, Maiv Nas Tsab no, tab sis mas kuv muab sau ua ntawv Meskas lawm ces nws ua Chan no na. Ces lub xeem ntawd yog Chan no, ces nej mus saib tod ces nws yuav pom kuv tus YouTube nyob rau hauv thiab. Ces kuv tus nkuav ev no los tej zaum nws nyob hauv xov tooj, nws yeej nyob hauv thiab no ces nej hu rau kuv tus xov tooj Meskas na yom, ces yeej ntsib kuv tas li na. Ces xav tau dab tsi no los kuj txhob ua siab deb. Tsis ntev no kuv Maiv Nas tseem yuav xa cov tshuaj zoo muab ya tes ya taw tuaj thiab. Tej zaum lub vij tom ntej no thiab xwb na. Ces kuv cov tshuaj zoo qhov muag pom, kuv cov tshuaj zoo qhov muag pom kev, tshuaj noj kom qhov muag pom kev yom. Tshuaj noj qhov muag pom kev yog li cas? Tshuaj noj qhov muag pom kev yog koj lub qhov muag nws plooj plooj es koj saib saib xov tooj, los yog koj lub qhov muag nws tsis pom kev zoo es koj noj kom nws pom kev, kom nws pab tau rau koj, koj tsav tsheb los tsis nyuaj. Vim yog qhov tsis pom kev, tsis yog hais tias koj muaj mob lawm es koj mam li noj tau cov tshuaj, tsis yog na. Txawm koj muaj mob thiab tsis muaj mob, tsuas yog koj lub qhov muag plooj plooj xwb los yeej noj tau ib yam. Nws yog tshuaj ntsuab xwb, noj mus pab rau koj lub qhov muag kom koj lub qhov muag pom kev tuaj xwb, tsis yog hais tias koj noj es muaj mob lawm es mam noj, tsis mob es qhov muag tsis tshua pom kev xwb ces txhob noj, noj tsis tau, tsis yog na. Koj lub qhov muag tsis pom kev zoo ces yeej noj tau, noj tau ib yam. Ho txawm hais tias koj qhov muag tsis muaj mob, tsis mob dab tsi no los koj lub qhov muag plooj plooj, cov no yog tshuaj ntsuab xwb no ces noj tau na. Txawm zoo li cas los noj tau, me nyuam yaus los noj tau, Hmoob laus los noj tau, me nyuam yaus los haj yam zoo noj vim me nyuam yaus saib xov tooj na yom, ces haj yam zoo noj. Hmoob laus no ces koj lub qhov muag plooj plooj, qhov muag los los kua, los yog koj lub qhov muag nws khaus khaus ntawm koj cov lub qhov muag no koj pheej li muag tag li na yom, ces nws haj yam zoo thiab. Noj kom koj lub qhov muag pom kev, noj kom koj cov hlab ntshav ntawm koj lub qhov muag ntawd nws rov qab ua hauj lwm zoo. Tsis tas nws tseem muaj lub vitamin coj los rau rau koj lub qhov muag kom koj mus ntxuav koj cov khib nyiab nyob rau koj lub qhov muag kom nws pom kev, kom nws cov khib nyiab ntawd nws tawm los mus kom tag es txhob muaj khib nyiab nyob koj lub qhov muag es kom nws zoo thiab mus yug cov ntshav ntawd kom koj lub qhov muag rov qab pom kev zoo tuaj na. Muaj coob leej ntau tus cov niam cov txiv nyob rau sab teb chaws Amelikas, lawv kuj tau noj qhov muag pom kev tag lawm, ces lawv kuj tseem muaj cov txheeb ze uas xav tau noj pab tau zoo lawm ces lawv xav tau thiab no ces kuv thib no kuv xa 40 pob tuaj yom, 40 pob ntawd ib pob ntawd nws muaj 20 daim nyob rau hauv, ib daim no ib zaug, ib daim no ib zaug. Ces 40 pob na, 40 pob ntawd ces nws yog muab ua khe ua set no ces nws yog tsib set los yog rau set xwb os, nws tsis muaj xya set thiab no ces yog yuav ces rau xya leej yuav ces kuj tab tom hum no na. Ces ib set rau pob na yom. Ces nej leej twg xav tau txhob ua siab deb, comment nram qab los yog muab xov tooj rau nram qab kuv tus YouTube no kuv mam li nrhiav nej, los yog qhia nej tus Fev rau nram qab no kuv mam li tuaj nrhiav nej, los yog nej nrhiav kuv tus Fev hais tias mob mob siab, nej sau mob mob siab xwb ces nej tawm plaws Maiv Nas Tsab lub npe mob mob siab nyob, Maiv Nas Tsab lub npe nyob ntawm lub npe mob mob siab ib sab kiag ntag ces tus no thiaj yog Maiv Nas na. Tsis tas li nej sau kiag hais tias Maiv Nas Tsab no ces yuav tawm Maiv Nas Tsab tus phem niaj hnub tuaj nyob laij nyob rau tod no na yom. Ces nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, muaj dab tsi peb mam sib tham sib ntsib ntxiv nawb. Nyob zoo rau nej os.